Shaˉ, yaꞈ nyi naˍ liˍ taˇ yaˇ k'awꞈ gaˬ ve, leuˆ suhˍ naˍ liˍ taˇ yaˇ k'awꞈ gaˬ ve, htawˇ hpu k'awꞈ meuˇ k'awꞈ tzuhˇ ve, yaꞈ nyi htawˇ hpu k'awꞈ meuˇ k'awꞈ tzuhˇ ve neh hkaˆ yaˇ hkaˆ laꞈ meuˇ uˉ taˍ. Laꞈ shaˍ aˉ na baˇ paw toˆ sha toˆ k'awꞈ bvuhˬ leh paw toˆ sha toˆ k'awꞈ teh leh, yaꞈ nyi naˍ liˍ taˇ yaˇ k'awꞈ bvuhˬ ve, a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ ma k'awꞈ bvuhˬ leh a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'awꞈ paˆ leh, teˇ yehˬ teˇ k'a teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ yaꞈ nyi yehˬ teˇ yehˬ tcuhˆ cawˬ g'a hk'aˆ teˇ hk'aˆ tcuhˆ cawˬ, yehˬ teˇ yehˬ g'uiˆ hk'aˆ teˇ hk'aˆ g'uiˆ cawˬ g'a shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ paˆ. Hk'awꞈ meuˇ a meuˇ uˉ htaꞈ hkui meuˇ laꞈ meuˇ uˉ htaꞈ chaw caˬ chaw lawˇ maˇ g'a, niˇ caˬ niˇ lawˇ maˇ g'a ve a pa ka tiꞈ paˆ leh, yaꞈ nyi a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'awꞈ paˆ leh a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ ma k'awꞈ paˆ leh, hk'awꞈ uˉ hk'awꞈ miˬ cawˬ meuˇ uˉ mehˍ cawˬ ve a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'awꞈ paˆ leh, yaꞈ nyi ca htoꞈ dawˬ htoꞈ g'uiˬ htoꞈ hk'a htoꞈ uˉ htaꞈ hiꞈ tcuhˉ kawˇ tcuhˉ hiꞈ yaꞈ kawˇ yaꞈ chi tuˬ chi shehˉ yaꞈ chi tuˬ chi maˍ baꞈ ve yaꞈ nyi chi tuˬ chi maˍ, hiꞈ maˍ kawˇ maˍ ve chi tuˬ chi shehˉ maˍ ve, a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ peuˬ k'awꞈ paˆ leh daꞈ meh cawˇ meh daꞈ suhˉ cawˇ suhˉ k'awꞈ te g'a ve teˇ hinˉ k'awꞈ paˆ teˇ hinˉ k'awꞈ paˆ k'awꞈ maˍ k'awꞈ oˇ leh, vaꞈ shaˍ aˉ na baˇ paw toˆ sha toˆ k'awꞈ bvuhˬ ve yaꞈ nyi awˬ hpfuhˍ chi htaꞈ k'awꞈ bvuhˬ leh paw toˆ sha toˆ k'awꞈ taˍ k'awꞈ oˇ leh htawˇ hpu hk'awꞈ meuˇ uˉ htaꞈ k'awꞈ taˍ ve, meh hkaˆ yaˇ hkaˆ ca htoꞈ dawˬ htoꞈ g'uiˬ htoꞈ hk'a htoꞈ k'awꞈ te, a viˉ a pa bon teˇ liˇ k'awꞈ hoꞈ g'a ve, g'uiˬ liˇ teˇ liˇ k'awꞈ taˍ g'a ve, chehˇ sha cawˬ sha yehˬ maˇ awˇ ceuˬ hk'aˆ maˇ awˇ ceuˬ uˉ htaꞈ tcuh hk'awꞈ taˍ leh nehˉ hk'awꞈ hk'a mi k'awꞈ cawˬ g'a ve, ha pa piˍ ha pa suhˉ k'awꞈ ve hk'awꞈ piˍ hk'awꞈ suhˉ k'awꞈ gaˬ, 361 nyi 366 nyi k'awꞈ gaˬ leh, hk'awꞈ uˉ hk'awꞈ miˬ uˉ mehˍ k'awꞈ cawˬ kaꞈ, a viˉ a nyi hk'awꞈ ti chi ti hk'aˬ hk'aˆ chi hk'aˆ kaꞈ, caˇ taˍ dawˬ taˍ veuꞈ taˍ k'aˇ taˍ k'awꞈ te leh ha lehˬ ha k'a teˇ bon teˇ suhˉ k'awꞈ mvuh g'a ve, teˇ bon teˇ liˇ k'awꞈ mvuh g'a ve, uˉ htaꞈ a pa g'uiˬ g'awˬ a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpaˍ leh, k'awꞈ teh g'a shehˍ hpaˇ a sheh teˇ hkui uˉ hpu uˉ suhˍ uˉ naˆ teˇ co k'awꞈ hpaˍ k'awꞈ g'oˇ leh yaꞈ nyi naˍ liˍ taˇ yaˇ k'awꞈ gaˬ leh chi beuꞈ teˇ co k'awꞈ gaˬ leh, a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ nawˬ teˇ peuˬ k'awꞈ paˆ leh, muiˬ hk'oˆ vaˇ hk'oˆ, ceˇ hk'oˆ caˬ hk'oˆ k'awꞈ hpaˍ leh, ca caˇ g'aꞈ caˇ hk'oˆ k'awꞈ hpaˍ leh, chehˇ sha cawˬ sha maˇ hpaˆ maˇ guˇ ve k'awꞈ hpaˍ k'awꞈ g'oˇ piˇ meh hkui chi hkui lawˬ laꞈ tsuhˇ laꞈ lawˬ. Hk'awꞈ taˇ g'awˇ maˇ nuˇ ve g'awˬ yaꞈ g'awˇ maˇ suh ve k'awꞈ hpaˍ k'awꞈ g'oˇ leh hk'awꞈ uˉ hk'awꞈ miˬ k'awꞈ hpaˍ leh yehˬ hk'oˆ k'a hk'oˆ maˇ hpaˆ maˇ guˇ yaˇ kaꞈ duˬ kaꞈ hawehꞈ kaꞈ haˆ kaꞈ, mehˬ caˆ kuˇ caˆ suh caˆ naˬ caˆ suh mehˬ naˬ mehˬ uˉ htaꞈ kaꞈ peuˬ g'a g'oˇ g'a shehˍ hpaˇ peuˬ leh, a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ nawˬ teˇ peuˬ k'awꞈ paˆ leh, shuˍ piˇ mehˬ yaꞈ nyi naˍ liˍ taˇ yaˇ uˉ htaꞈ k'awꞈ nyi leh, a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yaꞈ nyi ve shuˍ naˍ liˍ taˇ yaˇ k'awꞈ gaˬ leh, k'awꞈ hpaˍ awˬ ku mvuhˇmiˬ shaˉ htiˇ nyi shaˉ htiˇ hk'a kaꞈ, k'awꞈ hpaˍ k'awꞈ g'oˇ leh yehˬ hk'oˆ k'a hk'oˆ k'awꞈ teh leh, hk'aˆ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'awꞈ teh leh, hkui meuˇ meh hkaˆ yaˇ hkaˆ hkui meuˇ laꞈ meuˇ uˉ htaꞈ k'awꞈ teh g'a piˇ mehˬ yaꞈ nyi caˇ taˍ dawˬ taˍ veuꞈ taˍ k'aˇ taˍ maˇ hpaˆ maˇ guˇ kaꞈ suhˆ uiˍ tiˉ k'awꞈ chaw teˇ laꞈ tiˉ bon uiˍ laꞈ tiˉ suhˆ uiˍ hkui kiˇ cawˬ g'a laꞈ kiˇ cawˬ g'a ve k'awꞈ hpaˍ piˇ mehˬ yaꞈ nyi. Naˍ piˍ naˍ yaˇ meuˇ lawˬ paˇ tiꞈ paˇ yaˇ kaꞈ k'awꞈ ka piˇ naˍ piˍ naˍ yaˇ k'awꞈ ka leh hk'awꞈ uˉ hk'awꞈ miˬ meuˇ uˉ mehˬ k'awꞈ cawˬ kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha k'awꞈ cawˬ g'a leh, teˇ peuˬ paˆ g'a ve chi peuˬ k'awˇ peuˬ paˆ g'a ve a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ nawˬ k'awꞈ paˆ leh teh piˇ yaꞈ nyi. Naˍ liˍ taˇ yaˇ k'awꞈ hpaw leh, caˬ liˇ caˬ hkaˇ laꞈ meuˇ uˉ htaꞈ k'awꞈ tzuhˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha paw toˆ sha toˆ vaꞈ shaˍ aˉ na baˇ, yaꞈ nyi naˍ liˍ taˇ yaˇ k'awꞈ hpaw leh, a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ k'awꞈ paˆ leh, hk'aˆ hk'oˆ lawˬ hk'oˆ yehˬ hk'oˆ k'a hk'oˆ, neh hkaˆ yaˇ hkaˆ hkui meuˇ laꞈ meuˇ uˉ htaꞈ k'awꞈ hpaˍ piˇ mehˬ. Mehˬ hk'oˆ vaˇ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ teh g'a ve, caˇ hk'oˆ dawˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ teh g'a ve, mehˬ caˆ kuˇ caˆ uˉ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ fuiˍ piˇ mehˬ yaꞈ nyi. Chaw yaˇ maˇ shuˍ, chaw yaˇ uˉ htaꞈ a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ nawˬ k'awꞈ dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ dawˇ htoꞈ gaˇ htoꞈ k'awꞈ teh leh, dawˇ caˇ gaˇ caˇ g'a ve dawˇ hoˆ gaˇ hoˆ k'awꞈ teh leh, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ k'awꞈ teh leh, k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve g'uˇ suhˍ a g'awˬ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ nawˬ k'awꞈ hpaˍ leh, tcuh hk'awꞈ taˍ leh nehˉ hk'awꞈ hk'a miˬ maˇ hpuˇ maˇ lawˆ ve, chehˇ sha cawˬ sha tcuh hk'awꞈ taˍ leh nehˉ hk'awꞈ k'ai ve, caˇ puiˍ yaˇ puiˍ caˇ suhˉ yaˇ puiˍ g'uiˬ suhˉ k'awꞈ htoˆ g'a ve, ha lehˬ ha k'a g'uiˬ hpu liˇ teˇ liˇ k'awꞈ taˍ leh uˉ hpu uˉ suhˍ shaˍ nuꞈ shaˍ kanˉ chi ma ve aꞈ, teˇ liˇ k'awꞈ taˍ leh chehˇ sha cawˬ sha maˇ dawˇ maˇ hkiˉ maˇ haˍ maˇ g'awˇ, daꞈ kehˬ ve, daꞈ hk'aˇ cawˇ hk'aˇ ve tiˉ k'awꞈ fuiˍ leh k'awꞈ htoˆ leh k'awꞈ caˇ leh teh piˇ ve chehˇ sha cawˬ sha kaꞈ g'uiˬ tcuhˆ ve k'awꞈ cawˬ piˇ. Kaꞈ uˉ kaꞈ hpaˍ hpaˍ g'a shehˍ hpaˇ,